Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Dorina Banci deka begulai ngau kita ba Buletin UKAS bagi Iban. Berita keterubah. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah Perintah Sarawak benung merambu mayuh bengkah pemansang infrastruktur dikena ngemansang ke agi sitak Sibu Jaya. Ku iya, projek ke benung chakah digaga iya nya projek alai ngemuntangka Sibu Jaya enggau Lanang alai nyema projek nya tembu digaga ila. Jalai nya deka ngemuntangka jalai ngagai Nengeri Bintangor, Serikai enggau Tanjung Manis. Iya madahka projek nya deka ngemuntangka Daro enggau Igan lalu nempa awak ekonomi lebih agi pengawa betanam betupi. Keduanya, satu daripada pembangunan yang sedang berjalan ketika ini ialah jalan. Jalan yang menerus daripada Sibu Jaya terus ke Lanang. Dan apabila siap nanti jalan ini dalam masa 1 tahun lagi, maka Sibu Jaya menjadi satu pusat yang memberikan khidmat kepada masyarakat yang berhijrah di sini dan akan disambung dengan Lanang, Lanang ke Serikei, ke Betangor dan Serikei, seterusnya ke Tanjung Manis. Bermakna sudah dekat. Jadi masyarakat kita di kawasan berdekatan termasuklah Daro dan juga Igan akan kita sambung dan menjadi satu kawasan yang boleh membangun, termasuklah daripada sudut ekonomi termasuk pertanian. Ia berjakuk munyinya maya berjadikan Masjid Al-Madinah Al-Husna Sibu Jaya hari 5. Belak datai Menteri Pemansang Induk Nembiak Mid Enggau Pengelantang Komoditi Datuk Seri Fatimah Abdullah, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Utiliti Enggau Telekomunikasyen Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen Enggau Pemansang Bakat Datuk Dr. Annuar Rapaee, Yang di-Pertua Majlis Islam Sarawak Datuk Misnu Taha, Mufti Sarawak Shahibus Shamaha Datuk Kipli Yasin, Adun Balingian Abdul Yakub Arbi serta temuai di Pebasa Kebukai. Kelimpah harinya, Datuk Petinggi Abang Zohari madahka Sarawak diatu ngalih ngagai ekonomi baru berpelasarka digital. Pihak megak Koya, Sarawak benong nelebak ke diri enggau cara baru bak bidang bertanam bertupi bahkan nanam padi. Kemudahan-kemudahan yang ini yang kita letakkan di masjid ini untuk kita menambahkan ilmu kita. Kerana dalam Quran dan juga Nabi kita berpesan, walaupun kita nak cari ilmu sampai ke negeri China. Jadi maknanya ilmu ini ada penting dan keduanya gunakan ilmu untuk menjagakan keselamatan kita, kemakmuran kita dan perpaduan kita. Dulu harinya, Premier Sarawak enggau temuai di Pebasa Kebukai, Solat Jumaat ti betuai ke Sapit Imam Besar Sarawak, Syahibul Fadilah, Ustaz Muhammad Ihsan Hadzir. Kelimpah harinya, Premier Sarawak madahkan Masjid Al-Madinah Al-Husna Kebaru dekatnya di Kelai penyerakup pupuk bangsa sertanya di Palan belajar orang Islam di Sibu Jaya. Masjid ke berungkus 32 jutanya berengkah digagak bulan Ogos 2019 lalu tembuk digagak bulan Oktober 2023. Bak program bukai, Premier Sarawak udah bertemu enggau semua kaban parlimen enggau senator ari Gabungan Parti Sarawak GPS di Kuala Lumpur hari 4. Pengawak tu diatur berserimbai enggau awam parlimen ke-15 penggal ketiga ke Benung di Pejalai di Kuala Lumpur. Maya tu, Luya Besai Sarawak, Datuk Safari Ali meri penerang ngagai Raban Kaban Parlimen enggau Senator bekawal beberapa bengkah perambuk udah ngagai Konstitusyen Perintah Besai tik ngawal perkara peranak menua ke dekat dibantai ke bak parlimen. Kelimpah harinya, sidak belak berandau ke perkara bekawal atau pekerja enggau penemu Sarawak senentang perkara tik nyengkaum Ordinan Buruh Sarawak. Mayanya megak Datuk Patinggi Abang Zohari meri penerang ngagai kaban parlimen enggau senator bekawal ngasilka kuasa dengan konsep cascading. ti deka digaga di Kapit. Bela datai Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof, Speaker Kunsil Menua Datuk Mutang Tagal, Menteri Pemansang Indu, Ruang Bilik enggau Mensia Mayuh, Menteri Kereja Raya Datuk Seri Alexander Nanta Linggi, Menteri Penyerakup Bansa Datuk Aaron Ago Dagang, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki enggau sapit-sapit Menteri Perintah Besai ari Sarawak. Berita nangkan tu. Polis Diraja Malaysia, PDRM Sarawak deka bekenaka chara ke lebih terit dikena nagang pengawa ke enda menuku. Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Mancha Ata madah sida deka suah agi mantau pengawa enda menuku dikena nentuka pengelikun enggau pengelantang mensia mayuh di nengeri tu. Kita akan terus buat pemantauan berpusat, terus buat operasi-operasi bagi membanteras mencegah aktiviti yang berkaitan berkaitan dengan juga berkaitan dengan sempadan. Itu isu sempadan tadi. So kita akan meningkatkan kawalan keselamatan di sempadan untuk menghalang, untuk mengelak, untuk mencegah segala aktiviti yang masih melibatkan jariah di sepanjang sempadan Sarawak. Iya bejaku munyi nya maya ditanya media udah nemuai meri basa ngagai Tuai Megai Menua, TYT, Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini, Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi di Astana Negeri Sarawak di Kuching Hari Lima. Datuk Mancha mega madah Tun Pehin Sri Wan Junaidi endang ngemeratka isu penyalah bekenaka dadah kelimpah judi online ke majak nyadi maya hari tu. Penemuai basa urung sejam nya bela berandauka isu bekaul pengelikun enggau pengelantang di Sarawak. Berita udah tu. Gerempung Pemansang Ekonomi Menua Sarawak, SEDC, terus komited ngangkatka ekonomi negeri tu nengah mayuh bengkah inisiatif pemansang. Chairman SEDC Tan Sri Dato Amar Doktor Abdul Aziz Hussein madah nengah pengelandik enggau pemisi ke bisi, SEDC deka semampai nyaup ngemansangka sektor strategik di Sarawak kelimpah nyungkak tikas pengidup rakyat. Iya madah baru, tu mandangka pengelandik sida diaku sereta disukung Tuai Pemesai Pemadu Tinggi Sarawak ke pemaik negeri jemah ila. Betul, of course is quite impressed by what they have done so far, terutama sekali di dalam beberapa perkara baru seperti methanol plant, hydrogen, algae, and also our new feed plant. Iya bejaku munyi nya maya ditanya media udah nemuai meri basa ngagai Tuai Megai Menua, TYT Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar sereta bini Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi di Astana Negeri Sarawak di Kuching Hari Lima. Ngalih ngagai berita lumba. Pekit Golf Nembiak Antara Negeri Gerempung Golf Amatur Sarawak PGABS 2024 deka diatur 4 nyentuk 7 Mac tu ila. Menteri Nembiak Lumba enggau Main sereta Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah bisi 10 negeri udah ngerejista nama sida ba pekit tu. With that, we can see that many states are participating. Altogether, ada 10, 10 state and nation. Among them, Perlis, Wilayah Persekutuan, Sabah, Perak, Sarawak, the host team, Kedah, Terengganu, Melaka, Brunei Darussalam, and there is a team from the Persatuan also, the pasukan PGABS that will be participating. There will be 10 team participating. The number of athletes altogether the number of athletes plus the officials, 105, 56 under the boys category, 28 under the girls category. So altogether there are 84. Iya bejaku munyi nya ba awam media bekaul Pekit Golf Nembiak Antara Negeri PGABS 2024. sereta pengerami pengawa main asal Bidayuh di Kuching hari Lima. Kelimpah ari nya, Datuk Seri Abdul Karim ke mega Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak madah pengerami pengawa main asal Bidayuh deka diatur 20 April tu di Bangunan Gerempung Dayak Bidayuh DBNA. Iya madah ke taun tu besai reti ba orang Bidayuh di Sarawak ketegal komuniti Bidayuh deka nyadi tuai rumah ungkup pengerami nyambut Gawai Dayak Renggat Negeri. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban lemai tu begulai enggau aku, Dorina Banci. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube. Ke pengujung buletin, kitai sama meda pengawa bejadika Masjid Al-Madinah Al-Husna, Sibu Jaya ti dipenyadika Premier Sarawak hari Lima. UKAS #SaluranInformasiRakyat.